Kusog. Pag medyo malinaw. Dahil mo napigbukasan ni Tatay Harold ang salit niyang turutindahan na ini sa gilid tinampo sa barangay Puro Legazpi City, huli kan pag-uuran na namamatian mo niya na aldaw. Sabi niya, sigurado man sa nanadiit ang mapasyar sa boulevard kaya dahil na siya nag-intindi mo nang magbukaskan sa iyang pwesto. Difícil naman po. Dahil tawong mga turista nag-jogging dyan. Dahil tawo, kaya sarado. Sigun sa Pag-asa, ang mga namamatian na pag-uuran ngunyan sa syudad asin sa mga pagtaraid probinsya ang epekto kan shear line. Huli ka ini, nakabandera ang orange warning sa Albay asin Sorsogon, mantang yellow warning sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes asin Masbate. Mamamatian mandaan mga pag-uuran na ini sundo sa aga. Dito sa Sorsogon and Albay, naka-orange warning tayo. So gustong sabihin, may mga inaasahan pa tayong pag-ulan sa mga susunod na oras na nasa range ng 7.5 mm pataas. So pwede yan magdulot ng pagbaha, lalong-lalo na dun sa mga low-lying areas as well as doon sa mga coastal areas, lalong-lalo na kung sasabayan siya ng high tide na sinasabi natin. Sa Miyerkules, posibleng magmarinaan kamugtakan kan panahon, alagad yaon man giraraydaan posibilidad din mga kalat-kalat na pag-uuran sundo sa weekends. Tiningnan ko kanina sa aming isang weather model, pagdating ng Wednesday hanggang Thursday, ay magkakaroon tayo ng gradual improvement sa ating panahon. Pero since ito ay forecast, so may uncertainty pa rin na posible pa rin magtuloy-tuloy yung pag-ulan. Nangapodan man ang Pag-asa sa publiko na ugaliw ng pagantabay sa mga pipapaluwas tindang abiso nga ni makaibitar sa anuman na katibaada na darakan shear line. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.